Baboliria barai bonsi abo bali no gwancho kuyawe cha timu iyo wesokia na kolete nibo eranyare gokonya timu iyo skobosio libagali Okongusanana ni timu ya Shabana gose ligi ya Kenya Premier League nigo eroberi wechigo chaka chitalike 25 ne muchimutinyega chingakie timu ya Shabana erache kogosoria chitkulia Jumapili chitaliki 25 na ibere ne timu elia ya Murang'a Seal eyibo igo ya nyora libagali gosoa ase ligi ya KPL ase Ntunde Ntang'ani. Ondebwens nalikire ase club kia Savana ebe no mheshimiwa Nyamweya ebe no Ondebwens lakini chinga kichie ikire ase turatgenda mwam Ondebwens yoromurai kangano alengega abana baba chesaji enero management bono nara lyo gutwara Shabana kunye twaroro sana incho twara Shabana ima ondetayo komnyoki onde kurumaiga aingocha ondebwensi obwata sponsorship ntoko kuana nga naye patron gose naye secretary gose ninki ekero otataiti gokonye gento kieke club igonda dadanga kio mheshimiwa Nyamweya is welcome banya gada do patron yachichi tomorrow kinga ki club ge koraki ge korao ntobwat mechan ende yons talibese wakan Ondebwensi obwate birenge na chibesa nintutwaligia ninche na aligia the 20 million abara yabandera barwa koleta bachibeki na baroba yake kubona baletre chibesa muntu tabaso denge club ne club yeko babusaigo igo abara ibonsi tokubasaba ondo obwate chinguru chae achiche akonye